Hari, ia berdiri di punggung kerbau, bukan untuk menumpang, tapi untuk bekerja. Inilah Jalak Kebo, burung kecil. Dengan tugas besar, ia memakan kutu dan serangga, menjaga ternak tetap sehat, dan membantu petani tanpa pernah meminta imbalan. Tapi, jangan salah, burung ini juga cerdas. Ia bisa meniru suara, belajar cepat, dan mengenali manusia. Di balik warna hitamnya yang sederhana, tersembunyi peran penting bagi alam. Jalak Kebo, kecil, cerdas, dan luar biasa.